Karbiang long rata la Thomson rongpi AKSF lapen alang litum AKSF hanke Karbiang long rap si boykot nang ko boykot nilinon kijutsia bangke tim Karbiang long lapen englong ko KSF hanke nilihin petame pinrem lo kita bantu nili ini ningje cok kedar lo la pinrem la pen boykot pulang KSF han tukot la nili dia sang lan velo kita bantu nili ini ningje cok kedar lo la pinrem la pen boykot pulang KSF han tukot la nili dia sang lan velo kita bantu nili ini ningje cok kedar lo la pinrem la pen boykot pulang KSF han tukot la nili dia sang lan velo Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.